Root Kinnerpunsch. För fief bit sess Bekers van 200 Milliliter bruukst du 300 Milliliter root Multisaft, 30 Gramm Kluntje, en halven Appelsien, twee Stangen Kaneel, twee Vanilleschoten un sess Büdels Hagebuttentee. Butendem en Waterkoker, en Karaffe, en Mess un en Brett to snieden, en Appelsienenpresse un en groten Pott. Toeerst dat Water opkaken un de Teebüdels dormit övergeten. De Tee för ruchweg 8 Minüten trecken laten. In de Tüschentiet de Appelsien utpresen un de Vanillestang längs opsnieden un de Vanillemark ruthalen. Denn de Multisaft in de Pott geten, tosamen mit de Saft van de Appelsien, de Kaneelstang un de Vanille un de Kluntjes. All mitnanner verröhren un warm maken. De Tee dorto geven un bi neet all to vööl Warmt mit Deckel ungefähr 15 bit 20 Minüten trecken laten. De Gewürze herutnehmen un de Punsch op de Glasen verdelen. Laat jo dat smaken.